Siʻi kāinga ʻoku tau fakataha ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e kakai ni, ke fakamoʻoni ʻo e fefuakavaʻaki ʻi he mali ʻa Sione Leaʻivaha Liʻekina Kanitivuka mo Fane Malieta Pahulu. ʻI he fakatauange ke tau poupou kiate kinaua ʻaki ʻa ʻetau lotu mo ʻetau feʻinasiʻaki mo kinaua ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ni. Mou kātaki ʻo meʻa hake ʻetau hiva ʻi hono 606 ʻo e himi, 606 ʻo e himi. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa ke lau ʻa e mālō ʻo e ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa ʻiate au he taʻu kotoa. ʻOku ʻū mēmipa naʻe lau teʻeki ke fanauʻi au, pea mo ʻeku valevale naʻa ne ʻi ai ʻo puke hake. Ko e taimi foki naʻa ku fou he vaʻa hala talavou, naʻa ne ʻafio ʻi he fufū ʻo puke au ke ʻoua ʻe humu. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa ʻi he ʻaho mo e pō kotoa. Fai mo fakahikihiki ʻi taimi mo ʻi taimi. Meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, lau ʻitāniti. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻo e moʻui. Ko e moʻui kotoa pē kuo hoko mai ki he māmani ko eni, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Mau fefakamoʻoniʻaki ʻi he pongipongi ko eni ʻa e meʻaʻofa naʻa ke foaki ko Sione Leaʻivaha Liʻekina Kanitivuka pea mo Fane Malieta Pahulu ki he ongo loto fale ʻo mau kautaha ʻi ho Saione ʻi he pongipongi ko eni. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ia ʻo e feohi. He naʻe ʻikai te ke ʻafio pē ʻi loto langi, ka naʻa ke ʻai kakano homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ke hifo ke feohi mo ha tangata, ka ko e kau angahala. Pea mau koloaʻia ai mo mau tāpuaki ai ʻi he feilaulau ʻa e ʻAfiona ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Tuʻunga ai ʻemau ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni. ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo e kovinānite. Naʻa ke fai kovinānite pea mo e kau pēteliake ʻi muʻa. Pea tuku fakaholoaʻi mai ki homau ngaahi loto fale ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ke mau tauhi ʻa Sihova ʻo ʻikai ha taha kehe. Ko e pongipongi ko eni, ko e pongipongi ʻo e fai kovinānite pea mo e ʻAfiona. ʻA Sione pea mo Fane, kae fakamoʻoni ki ai ʻa ho siasi, fāmili mo e kāinga kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi atu. Laumālie lelei pē ʻa houʻeiki. Lelei pē ʻa Taito e Laʻā, ka Maʻeke, mo e fale matāpule. Kau faifekau, ʻa e kau taki lotu, mau kau fakataha ʻi he pongipongi ko eni. Kae fakafetaʻi, pea mau haka e langi kuo tau ʻi he tauhi ʻa e ʻAfiona. Kuo ke fai kia Sione pea mo Fane ʻo malava ai ke mau kau fakataha ke fai e mali fakakalisitiane ko eni, ke silaʻi ʻena feʻofaʻaki, ka na hoko ko e husepāniti pea mo e uaifi. Mau kau fakataha pē pea mo e mali ʻi Kena, ʻo hono fakaafeʻi ho ʻAlo ko Sīsū, ko e fakalāngilangi ia ʻo ʻemau kātoanga ʻi he pongipongi ko eni. ʻE te ke mana ke ngaohi ʻa e ua ke hoko pē ia ko e taha. Ka hoko hona loto mo e fiefia ko ha uaine foʻou, ko ha kelesi ʻoku foʻou, ʻa e kamata ke nofo fakataha ʻi he feʻofoʻofani ʻa e husepāniti pea mo e uaifi. ʻOku mau hapai atu ʻa e pongipongi ko eni ke hifo Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai tāpuekina ʻa ʻemau feilaulau fakafetaʻi pea mo e kātoanga mali ʻo e fuakava ʻa Sione pea mo Fane ʻi he pongipongi ko eni. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, taumuʻa kuo taau ʻa e fakafeangai ʻa e tamaioʻeiki ko eni, kae ʻumaʻā e kaunanga ko eni fakataha mo kimautolu, ʻa ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona. He kuo mau ʻalu noa pē ʻo hangē ha fanga siʻi kehe, ka naʻe kumi ʻe he ʻAfiona ke fakafoki kimautolu ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tuku ke taki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e feilaulau lotu mo e kātoanga mali ʻo e ʻaho ko eni. Pea ka ai hamau fiefia, pea moʻoni ʻa e ʻaposetolo, ko ʻemau fiefia ʻi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau momoi atu ʻa e lāngilangi mo e ngeia, meʻa kotoa pē ia ʻa e ʻAfiona. Mau kole kotoa eni ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. kitautolu, fai ai ha kiʻi poupou. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e ʻaho, ʻoku ʻuhinga ai ʻa ʻetau ʻi heni, koeʻuhi ko Sione Kamafane. Lau ia pea mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 13 e vahe, te u kamata lau pea mei he ʻuluaki ʻo e konga ki he 8, kae ʻumaʻā ʻa e veesi 13. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. ʻIo, kau fakahā atu foki ha hala ʻoku fungani hake. Neongo te u lava ke leaʻaki ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai, ʻio, mo e ngaahi lea ʻa e kau ʻāngelo, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa pē kuo hoko ki ai ʻi he pongipongi ko eni. Fakatapu mavahe kia Sione Kamafane, tuʻunga ke puke ʻa e faingamālie ko eni, ʻo lau ko hoku koloa. Ke fai ha poupou nounou pē, koeʻuhi ko e mātuʻaki mahuʻinga ʻa e teu ʻo e fononga ʻo e nofo ʻa e husepāniti pea mo e uaifi ʻi he feohi ʻo e mali. Fakahā ange ʻe Fane ʻoku ou faingamālie ke fai ʻa e mali ko ē. Pea u talaange ʻoku ou faingamālie pē, pea naʻa ku ʻuluaki lava ange ʻo mau fakafonu ʻa e ʻuluaki foomu. Foomu ko ia ʻoku fakafonu ia kimuʻa ʻi he māhina ʻe taha, ke lahi ai kae toki ʻatā ke fai ʻa e mali. ʻOku ʻikai ke tatau ʻa e founga ko eni mo e founga ʻi Tonga. Ko e founga ʻi Tonga, ko e lava pē ʻa e maʻu tohi, ʻoku ʻikai ke toe fakalaulau taimi, ko e kamata ia, ko e fakakakato ia ʻo e mali. Ko eni, pau ke māhina ʻe taha ʻo laka hake ai, pea toki ʻatā ke fakakakato ʻo hangē ko ia ko e pongipongi ko ē. Pea lava ʻa e pōtalanoa ko ia pea mo ʻeke ngaahi fehuʻi, ka ʻoku ʻi ai e ʻeke kia Sione pe naʻe mali kimuʻa, talamai ʻe Sione ʻikai. Pea u ʻeke kia Fane, talamai ʻe Fane ʻoku ʻikai. Fakakakato kotoa ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e lao ʻo e fonua ni, ʻi he foomu ko ia lava, pea u talaange, te u toki fetuʻutaki atu, ke mo toe lava mai, ke tau pōtalanoa fekauʻaki pea mo e anga ʻo e nofo mali. Koeʻuhi, ko e konga ia ʻo kimautolu ʻoku mau fai ʻa e mali, ʻo fakatatau ki hono tuʻutuʻuni ʻa e siasi, ʻo fai, pau ke fai ʻa e pre-marriage counseling, pe ko e faleʻi kimuʻa ʻi he mali, ke tokoni ki he ongo meʻa mali, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ko eni. Pea naʻa ku ʻeke kia Sione Kamafane, ko e hā e lōloa ʻa hoʻomo kaumeʻa? ʻOku feinga pē foki eni, koeʻuhi ke ʻilo naʻa ko e māhina pē ia ʻe ua ʻe fai kaumeʻa kuo na loto ke fai e mali. He koeʻuhi te u ongoʻi pē, pe ko e ʻofa moʻoni, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku na fie mali ai. Talamai ʻe Sione pea mo Fane, ko e taʻu eni ʻe ono. Pea u pehē, kapau naʻe ʻai ke fitu. Ke kakato. Ka ko e taʻu ʻe ono. Ko e tahi ko ia ʻoku ou fiemālie ki ai. Ko ʻena feʻiloʻaki, ko e taʻu mālō eni ia ʻe ono. Pea kuo na ongoʻi pē kuo na maau ke na hoko, ke fai ʻa e mali ka na hoko atu ʻa e nofo ko e husepāniti pea mo e uaifi. Ka u fehuʻi ʻa e ngaahi fehuʻi kehekehe. Fehuʻi e ngaahi fehuʻi kehekehe, koeʻuhi ke u sio ange ke moʻoni ʻa e ʻuhinga ʻo ʻena fiemālie. Pea u ʻeke pē ngaahi fehuʻi ko ia ʻo ʻai pē ʻena tali. Ka u ongoʻi pē ʻoku teʻeki ke ʻomai ʻa e tali ko ē ʻoku ou pehē kau toki fai e mali. He koeʻuhi ʻe ʻi ai e ngaahi ʻuhinga kehekehe, pea fakalau ʻe Sione ʻa e ʻulungaanga lelei ʻo Fane. Fakalau ʻe Fane ʻa e ʻulungaanga lelei ʻo Sione. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa pē ia, lelei kotoa pē e ngaahi ʻulungaanga lelei ko ia, ka ʻe ʻi ai pē ʻaho ia ʻoku mole, ala mole ʻa e ngaahi lelei ko ia. Pea naʻa mo e fakaʻofoʻofa ko e ʻofa ni, ʻe kehe ʻa e ʻaho ni ia mei he taʻu ʻe 10 ko ē ka hoko mai. ʻOku ʻikai tatau ʻa e laʻitā ʻo e ʻaho ni, ʻa e fakaʻofoʻofa ʻofa ni, pea mo e laʻitā ʻi he taʻu ʻe 10 hili ʻa e ʻaho ni. Tatau pē ia pea mo Sione, hono fakaʻofoʻofa, ʻoku liliu ʻa e meʻa pē, ʻa e meʻa kotoa lahi ia. Aʻu pē ki he nofo mali, pea u talaange, ʻoku kehe ʻa e feʻofaʻaki ʻa e faikaumeʻa. Pea ʻoku, naʻa mou kiʻi ʻita, tamai Fane, ʻe tamai Sione, ko Fane naʻa ku sio heʻene ʻita, ko tang teke ke sio ko ē Sione ʻi he ʻita ʻa Fane. Te mo nofo atu kimoua pea kamata ke ʻilo ʻe Sione ʻa e ʻulungaanga ia ʻa Fane, naʻe ʻikai ke sio ia pe te ne fakatokangaʻi ʻi he taimi ko ia ʻo ʻena faikaumeʻa. ʻO tatau pē pea mo Fane. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku kei puli, ka ʻe toki hā māmālie ʻi he taimi mo e lōloa ʻo ʻena nofo ko e husepāniti pea mo e uaifi. Pea u ʻeke, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mo fie mali ai? Pea na tala mai, koeʻuhi he kuo na feʻofaʻaki. Kapau naʻe toe fakalau mai ia ʻe Fane koeʻuhi ko Sione ko e tama ʻoku ngāue lahi pea maʻu ʻene sēniti, mo e hā fua, mo e hā fua, talaange, mo toe ō fakakaukau he ʻikai te u fai ha mali pehē. ʻOku ʻikai makatuʻunga e mali ia ʻi ha langilangi ʻo ha tangata, pe ko ha fefine, pe ko e koloaʻia, pe ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku fakalau mai ke makatuʻunga ai ʻa ʻetau ngaahi mali. Ko e mali faka-Kalisitiane, ʻoku fakatefito pē ia ʻi he meʻa ʻe taha, ko e ʻofa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻio ke fai ʻa e mali ko eni ʻa Sione pea mo Fane. Pea naʻa ku ʻeke ki he fehuʻi ko eni ke fakaʻosiʻosi ʻemau talanoa. Kapau ʻe ʻosi, tau pehē pē, kapau ʻe ʻosi ʻa ʻetau mali, pea mo heka meʻalele ko ē ʻo kiʻi mālōlō koeʻuhi ko e honeymoon. Pea lolotonga pē lele atu ʻi hala, kuo fepaki e meʻalele. Pe ko e taha ia kimoua, pe ko Fane, pe ko Sione, polio ia, hūfanga he fakatapu. Pea ko e fehuʻi, kapau ko Sione ʻe Fane ʻe fēfē, kiʻi longo pē ʻa Fane mo Sione mai, talamai ʻe Fane, te u tali pē ʻe au, te u kei tauhi pē au ia ʻa Sione. Pea u ʻeke kia Sione, kiʻi sio mai Sione, sio kia Fane, kiʻi fakalongolongo ʻa Sione, pea tali ʻio ʻa Sione. Pea u talaange, lelei pē hoʻomo tali, ka ko e konga ia ke mo fakakaukau ki ai. Pea kapau he ʻikai lava ʻo tauhi ʻa e husepāniti pe ko e uaifi, ʻe hoko ha ngaahi meʻa pehē, pea ʻoku ʻikai ke u tui au ke fai ha mali. Ko e fakahinohino ʻa e ʻaposetolo ʻi he pongipongi ko eni, ko e ʻofa ʻoku ʻi ai hono nāunau ʻe Sione pea mo Fane. ʻOku ʻi ai hono ʻulungaanga. Pea u talaange kia Fane, ka tuku ʻa e ngāue, pea haʻu ʻa Sione kuo ongosia, teʻeki ke maau atu ʻa e haka. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku kiʻi ʻikai ke fakafiemālie ki he husepāniti. He ʻoku ne ʻamanaki mai ki ha meʻatokoni. Pea ʻoku hoko ai e kiʻi felongoaki, ʻa e felongoaʻaki. Ka ʻo kapau ʻe maʻu ʻe Sione ʻo hangē ko e fakahinohino ʻa e ʻaposetolo ʻi he pongipongi ni, ʻa e kātaki, melie pē ia. ʻE sio pē ʻa Sione ki he fofonga ʻo Fane, ʻosi melie pē meʻa kotoa ia. Neongo ʻa e fiekaia. Pea ʻe tatau pē kia Fane. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku tokamālie, ʻe foki mai e ngāue kei melie pē. He ʻoku kei fakaʻofoʻofa pē ʻa Sione ia. Pea ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi fakavavevave mei he ngāue ko e fiekaia. ʻOku ou talaange, ko e fakavavevave mai ki he ngāue koeʻuhi ke sio ki hoto hoa. Pea ko e ʻofa ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku fakakalakalasi pē ʻa e ʻofa ia ʻi he Kalisi. Kehe pē ʻofa fakatautehina ia. Pea ʻoku kehe pē ʻofa fakakaumeʻa ia. Pea ʻoku kehe pē ʻofa ia ʻa e mātuʻa ki he fānau mo e fānau ki he mātuʻa. Pea ʻoku kehe mo e ʻofa, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Naʻe langa ʻa e feʻofaʻaki ʻa Sione pea mo Fane ʻi he fakakaukau ko e feʻofaʻaki ʻa e kaumeʻa, ongo kaumeʻa, ʻa e fefine pea mo e tangata. Tau lau he Kalisi ko e philos. Pea naʻe makatuʻunga pē ʻa e ʻuhinga ʻetau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Hanga he feʻofaʻaki ko ia ʻo ʻomai kitautolu, pea ʻoku toki hanga he ʻaho ni ʻo liliu ʻa e feʻofaʻaki ko ia ke talanoa ki he ʻofa ko eni ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo, ko e ʻakapei, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ʻi ha meʻa, ka makatuʻunga pē ia ko e ʻOtua ko ʻofa. Pea ko hono hanga ʻe he ʻofa ko ia ʻo ʻomai ʻa e feʻofaʻaki ko eni ʻa Sione pea mo Fane ke hoko ʻo kau e ʻOtua ʻi he feʻofaʻaki ko ē. Koeʻuhi ko e feʻofaʻaki ko ia, heʻikai siokita ai ʻa Sione ke nofo maʻu pē ko ʻene fiemaʻu ʻoku mahuʻinga taha, pe siokita ʻa Fane ko ʻene fiemaʻu ʻoku mahuʻinga taha. Ka ko e ʻofa ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo, ʻofa ʻoku ne hanga ʻo silaʻi ʻa e feʻofaʻaki ʻa Sione pea mo Fane, ko e ʻofa feilaulau ia. Kuo pau ke feilaulau maʻu pē ʻe Sione ia, pea kuo pau ke feilaulau maʻu pē ʻe Fane ia. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻa kitautolu, ko e ʻofa feilaulau. Kapau heʻikai ke puke he ʻofa ko ia ʻa e feʻofaʻaki ko eni, pea ʻoku vave ʻaupito, vave ʻaupito ke hanga ʻe he ngaahi meʻa kehekehe ʻo motuhi ʻa e feʻofaʻaki ko ia. Ka ko e ʻilonga ha mali ʻoku silaʻi ʻaki, pea hoko seini ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, pea moʻoni e lau ʻa Paula ʻia Loma vahe 8, ko hai tū te ne motuhi kitautolu? Ko hai ia ha tangata te ne toe motuhi ʻa e ʻofa ʻa Fane kia Sione, pe ko hai ia ha fefine te ne hanga ʻo motuhi ʻa e ʻofa ʻa Sione kia Fane? ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ivi mālohi ke ne motuhi ha feʻofaʻaki kuo silaʻi mo hoko seini ʻe he ivi ʻo e ʻOtua Māfimafi ʻia Sīsū Kalaisi. Sione pea mo Fane, tauange ke hoko mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo silaʻi, pea hoko seini ke ʻoua naʻa toe motu, kae toki fakamāvae kimoua ʻi ha taimi ʻe he mate ʻa e feʻofaʻaki ko ia. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole ke tau hiva mo meʻa pē ʻi lalo ʻi he 420 ʻo e himi, 420 ʻo e himi. Te u lau pē ha ngaahi veesi, kae teuteu mai ʻa e ongo meʻa mali ke fakakakato ʻa e fuakava ʻo e mali. Siʻi kolo ē ko Kena ʻi loto Kāleli, naʻe fua hā ʻi hena ʻa e ivi ʻo e ʻEiki. Naʻe ʻikai ko e fafanga pea faitōmahaki, ka ko e kātoanga, ko e fai pē ʻo mali. Ko e fua tāpuaki ʻa ʻetau Tamai ia, ke hoko pē ʻa e mali ko e koto fiefia, ke langa ʻo liʻaki ʻa e kāinga kotoa, kae piki pē ki he uaifi ko e mataʻikoloa. ʻEiki ke tāpuaki ʻa e ongo meʻa ko eni. Hangē ko e mali ʻi Kena Kāleli, ke hā ʻi hona ʻapi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ko e feʻofoʻofani, ko e uaine fesimuʻa. Tau fai ʻa e mali faka-Kalisitiane. Siʻi kāinga, ko ʻetau fakataha eni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai ni, ke fakahoko ʻa Sione Leaʻivaha Liʻekina Kanitivuka mo Fane Malieta Pāhulu ʻi he mali, ʻa ia ko e nonofo ʻoku molumalu, pea naʻe tuʻutuʻuni he taimi ʻo e kei haohaoa ʻa e tangata. Pea ko e fakatātā ʻo e fuʻu misiteli, ko e nonofo ʻa Kalaisi mo hono siasi. ʻOku hā ko e meʻa māʻoniʻoni ʻa e mali, he naʻe ʻi hono kātoangaʻi ʻa Kalaisi, ʻo ne fakalāngilangiʻi heʻene fai ai ʻa e ʻuluaki mana. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ke ʻohonoa ki ai ha taha, pea ke fai ha mumunoa ʻo hangē ko e meʻa vaʻinga, ka ke fai tokanga, pea fakakaukau, pea ʻi he loto ʻapasia ki he ʻOtua. Ke ʻoua ʻe puli foki ʻa e ʻuhinga ʻo e tuʻutuʻuni ko ia, ʻa ia ko e taʻofi ʻa e ʻauha ʻa hotau faʻahinga, pea tupu akonekina ʻa e kakai ʻi he anga fakalotu. Kae ʻumaʻā e meʻa tēpū, ke ʻi ai ha fetokoniʻaki ʻi heʻetau fononga ʻi māmani, ʻi he lelei mo e kovi fakatouʻosi. Ko ia ai ʻi hona ʻaho mali ni, ʻa Sione pea mo Fane, ʻoku tau lotua kinaua ke na moʻui fakaeʻotua ʻi heʻena fetauhiʻaki ʻi he toenga ʻo ʻena moʻui. Sione mo Fane, ʻoku mou tui kuo tāpuakiʻi pea tataki kimoua ʻe he ʻOtua, pea kuo ne ui kimoua ke fakahoko ʻa hoʻomo fefuakavaʻaki ʻi he mali ko eni? ʻOku ma tui pehē. Sione Kanikivuka, ʻokú ke loto ke maʻu ʻa Fane Pahulu ko ho uaifi fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he fakamaau māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, te ke ʻofa kiate ia, pea ke fai fakaʻapaʻapa kiate ia, pea ke tauhi ia ʻi heʻene mamahaki mo ʻene moʻui lelei, pea te ke fulituʻa ki he fefine kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia pē lolotonga ʻoku mo fakatou moʻui. Ko ho loto ia? ʻOku ou tui pehē. Fane Pahulu, ʻokú ke loto ke maʻu ʻa Sione Kanikivuka ko ho husepāniti fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he mali māʻoniʻoni fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, te ke talangofua kiate ia mo ke tauhi ia, mo ke ʻofa kiate ia pea ke fai fakaʻapaʻapa kiate ia, ʻo tauhi ia ʻi heʻene mamahaki mo ʻene moʻui lelei, pea ke fulituʻa ki he tangata kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia lolotonga ʻoku mo fakatou moʻui. Ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Kātaki ʻa e ongo mātuʻa Sione, kapau ʻoku ʻi heni e ongo mātuʻa Sione, mou kātaki hake ha fakafofonga hena ki ʻolunga ʻo mou tali mai ʻa e fehuʻi ko eni. Fakafofonga ʻo Sione, faifekau. Ko kapau ʻoku mo loto lelei ki he mali ko eni ʻa Sione pea mo Fane, pea te mo tali mai ki he fehuʻi ko eni, ko homau loto ia. Koeʻuhi, ko e tau anga maheni foki, ko e ʻoku ʻikai ha fehuʻi pehē. Ka ko e ngaahi fehuʻi eni ke fakapapauʻi ʻoku loto lelei e fāmili ʻo Sione kia Fane. Naʻa ʻosi ko eni ʻoku ou fanongo au, siʻi ʻai pē ia, ka naʻe ʻikai ke mau loto pehē. Ka ko e fehuʻi ko eni ke fakamahino ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e kakai. Pea fanongo ki ai ʻa Sione, ʻa Fane, ʻoku mou loto lelei kotoa pē ʻo ʻomai ʻa e tāpuaki ko ia ke fakakoloaʻaki ʻa e mali ko eni. Ki he mātuʻa ʻa Sione, ʻoku mou fiemālie ke tāpuakiʻi ʻa e mali ʻa Sione Kanikivuka mo Fane Pahulu, pea ke mou fakapapau mai ke mou tokoniʻi kinaua ʻi heʻena nofo mali? Ko homau loto ia. Mau loto ia. ʻAi ke kiʻi leʻo lahi ke fanongo mai. Ko homau loto ia. Mālō. Kātaki ʻa e fakafofonga ena ʻo e mātuʻa Fane, ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Tali tatau pē ko homau loto ia. ʻOku mou fiemālie ke tāpuakiʻi ʻa e mali ʻa Sione Kanikivuka mo Fane Pahulu, pea ke mou fakapapau mai ke mou tokoniʻi kinaua ʻi heʻena nofo mali? Ko homau loto ia. Mālō. Kātaki ʻa e toenga, ʻa e fāmili mo e maheni, mou kātaki atu ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Tau kau kotoa pē ʻi he fehuʻi ko eni, koeʻuhi ke mahino, ko e ʻosi ʻa ʻetau mali, ʻoku ʻikai ke tau toe fanongo ha kiʻi mūsese. Fakamahino ia, ʻoku tau fakapapau moʻoni pē ʻa e foaki, ʻa e tāpuaki ko eni ki he ongo meʻa mali ko eni. Ki he fāmili mo e kaungāmeʻa kotoa pē ʻo Sione Kanitivuka mo Fane Pāhulu. Ko hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni, ʻoku mou fiemālie ke tāpuakiʻi ʻa e mali ni, mo fakapapau ʻa homou loto ke tokoniʻi kinaua. Ko homau loto. Mālō, mou meʻa siʻi. Ko au Sione Leaʻaivaha Liʻekina Kanitivuka. Ko au Sione Leaʻaivaha Liʻekina Kanitivuka. ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou ʻomi koe Fane Malieta Pāhulu. ʻOku ou ʻomi koe Fane Malieta Pāhulu. Ko hoku uaifi fakamaau. Ko hoku uaifi fakamaau. ʻI he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he mahaki mo e moʻui. ʻI he mahaki mo e moʻui. Te u ʻofa mo tauhi koe. Te u ʻofa mo tauhi koe. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Ko au Fane Malieta Pāhulu. Ko au Fane Malieta Pāhulu. ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou ʻomi koe Sione Leaʻaivaha Liʻekina Kanitivuka. ʻOku ou ʻomi koe Sione Leaʻaivaha Liʻekina Kanitivuka. Mo hoku husepāniti fakamaau. Mo hoku husepāniti fakamaau. ʻI he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he mahaki mo e moʻui. ʻI he mahaki mo e moʻui. Te u ʻofa mo tauhi koe. Te u ʻofa mo tauhi koe. Kae ʻoua ke fakamāvae ʻa kitaua ʻe he mate. Kae ʻoua ke fakamāvae ʻa kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Ke tau lotu. ʻOtua ʻo e ʻofa, tāpuaki mai ʻa e māmani, ke hoko kia Sione mo Fane ko e fakaʻilonga ʻo e fefuakavaʻaki kuo na fai he ʻaho ni. ʻI he huafa ʻo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Fane Pahulu. Fane Pahulu. ʻOku ou ʻai ʻa e mamani ki ho nima. ʻOku ou ʻai ʻa e mamani ki ho nima. Ko e fakaʻilonga ʻo e kovinānite kuo ta fai. Ko e fakaʻilonga ʻo e kovinānite kuo ta fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Sione Kanitivuka. Sione Kanitivuka. ʻOku ou ʻai ʻa e mamani ki ho nima. ʻOku ou ʻai ʻa e mamani ki ho nima. Ko e fakaʻilonga ʻo e kovinānite kuo ta fai. Ko e fakaʻilonga ʻo e kovinānite kuo ta fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko kinautolu kuo fakahoko ʻe he ʻOtua ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe ha tangata. Ko e meʻa ia Lea Sione Kanitivuka mo Fane Pahulu, ke na nonofo fakataha ʻi he mali māʻoniʻoni. Pea kuo na fakapapau ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai ni. Pea kuo na fakamoʻoni ki ai ʻi heʻena fepukeʻaki hona nima, mo e tui ʻo e mama. Ko ia ʻoku ou fakahā ko e husepāniti mo e uaifi kinaua, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Sione mo Fane, ʻofa ke tāpuakiʻi ʻo fakamoʻui mo tauhi kimoua ʻe he ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa ke ʻafio lelei ʻa Sihova kiate kimoua, pea fakafonu ʻaki kimoua e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē, koeʻuhi ke pehē hoʻomo feangai ʻi he moʻui ko eni, ka mo maʻu ʻi he maama kahaʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki e punake, ʻomai ha himi kae teu e sākalamēniti. Mālō. naʻa ne toʻo ʻa Mā ʻi he pō ʻa hono lavakiʻi. Pea hili ʻene fakafetaʻia, naʻa ne pakipaki ʻo ne ʻatu ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa, ko hoku sino eni ʻa ia ʻoku foaki maʻamoutolu. Mou fai pehē ko e fakamanatu kiate au. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e ʻaumohe, pea hili ʻa e fakafetaʻia, naʻa ne ʻatu kiate kinautolu ʻo ne meʻa, mou inu kotoa pē mei ai. He ko hoku sino eni, ko e toto ʻo e fuakava foʻou, pea ʻoku lilingi maʻamoutolu mo e tokolahi, koeʻuhi ke lava e fakamolemole angahala. ʻIlonga haʻamou inu ia, fai pehē mo fakamanatu. ʻĒmeni. Kole atu ki he ongo mātuʻa, ko e fakafofonga ʻo e ongo mātuʻa ʻa Sione, pea kia Fane, mo kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa, tau kau fakataha ʻi he sākalamēniti. Fakamanatu naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi koeʻuhi ko koe. Pea ke tokoni ʻaki ia ʻa e loto ʻo e tui mo e fakafetaʻi. taʻu. Tohi mai. Siʻoto ʻofa he fefine ʻo Saione, ʻa siʻo fatongia mahuʻinga taha pē. Liʻekina he lotu, te ke ngalo ʻafē? ʻOfa mo e tōʻonga he ʻaho kotoa pē. Mahino e kona. Naʻa ke ʻinuʻia ʻo ke ʻukuna ki homau kahaʻu. Siʻi kahaʻi fita ʻo e taunuʻi kuonga. Fakamālō atu ʻi he mou poupou mai, tau kau fakataha fakakakato ʻa e kātoanga mali ko eni, ka mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau hiva fakaʻosi ʻi he 640 ʻo e himi. 640 ʻo e himi, ko ia ʻa e kelesi fakatolonga, tui mo ʻamanaki. ʻA e hulu atu pē ʻa ʻofa, ʻe toluni fungani. Pea nei langilangiʻia ʻa ʻofa atu ki muʻa. ʻE ko e ʻOtua ko ʻofa ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻE ke tau fakaʻotua e koloa ni kuo masani ʻo tauhi, tauhi maʻu ai pē ʻe kelesi taʻengata ni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Laka ʻo tā mai fasi kai.